Esto es un encharcamiento según la cuenta del C5 de la Ciudad de México. La coladera expulsando agua del drenaje, las calles colapsadas son solo espejos de agua, encharcamientos. Y si en lugar de buscar en el diccionario palabras que mal usan como sinónimos, asumen el problema y comienzan a trabajar para solucionarlo, porque eso de las inundaciones, encharcamientos, es un problema de todos los años. Y todos los años llueve más veces de forma típica y todos los años hay más y más y más espejos de agua. ¿Hasta cuándo vamos a asumir todas nuestras responsabilidades y comenzaremos a trabajar para darle solución? Porque no sé ustedes, pero a mí no me gusta vivir en donde las lluvias colapsan la movilidad, causan daños a patrimonios de familias y se minimizan las crisis con tal de tener contenidos en redes sociales que no suenen tan feo. ¿Tú qué piensas? ¿Cómo te ha ido con las lluvias? Te leo en los comentarios.